moji Vijesuljani, dobro smo da se me sjetili što je ispravno i tako treba. Ne smijemo zaboravljati nikog. A vjerovatno sam ja to zaslužio, ja nikog nisam zaboravio u životu, nikad. Dobro se dobrim vraća. Tako je. Zlo zlim, tako to u životu ide. Hajde, Bojrum. Tu je harmonika u mene, ništa ne može bez harmonike i bez pjesme. Samo ves. A ove jadne teme ćemo zaboraviti, pokušati obići. Dobro. Taman. To je to. Malo veselja ove dane. To je to. Moja mati, Vahida, rođena Smerbegović, ona je meni ovdje ostavila i dala nam, pa sam ja tu saselio sa Vjesolića negdje 80-ih godina i ovo sam tamo napravio i tu sad živim svoj život, što nam kažu. Sve što se može proizvesti u našoj Bosni, ja ne kupujem. Ne interesuje me svjetska berza, ni koliko je krompir, ni bilo kakva roba na svjetskoj berzi. Sve što mi treba sebi proizvedem i imam to, zato ne plašim se nikakve krize, nikakve glad, nikakve, razumiješ? Eto, to možete snimiti, taj moj ambijent. Svo voće, nema ništa. Ovo je sve kalemljeno. Nema hemije. Nema hemije, na našu podlogu bosansku, na divlje, kruške, jabuke. To je sve kalemljeno. Evo, tu isto gore imam posijano sve što treba, tako da nema gladi ni za mene ni za moju djecu. Nikad u životu. Samo normalno treba malo ustati, pa nešto i uraditi. Imam svoju vodu, evo, bunar 1, ima gore 2, ima dole ispod 3 bunara. Ovdje u ovom dijelu možeš iskopati 10 bunara, a bit će puni vode. Čuj to. To je to, evo vidite tu, barska trava, ova žuta. To ti je znak i zova da ima tu vode. To je to, posliješ, uradiš sebi i kažeš čao svjetska berzo. I uživaš. Onda normalno živiš, jedeš zdravu hranu, živiš svoj život. Još mi selo miriše u duši, crveno voće, jorgovani plavi, cvrkut ptica da me jutrom budi, stara pjesma da napoj grudi, cvrkut ptica da me jutrom budi, stara pjesma da napoj grudi.
Svaka nana na moju me sjeća, kada nešto vadi iz nje dara. Malo para bila mi je sreća, sa šećerom bila je još veća. Malo para bila mi je sreća, sa šećerom bila je još veća. Na Rajevcu kupala me mati, milovala glavu i ramena. Sjećanje me toj ljepoti vrati, prepuklo bi srce od kamena. Sjećanje me toj ljepoti vrati, prepuklo bi srce od kamena. Evo, nalazimo se kod naše vjeseličke, ali legende čitave Bosne i Hercegovine, harmonikaša našeg Begeta. Bege, Bujro, predstavi se i dobro nam došao. Ja sam odmah da pozdravim sve gledalce širom svijeta, naše Vjesoljane i naše ljude iz dijaspore. Bez njih bi nam bilo teško preživjeti sve ove nedaće. A ja sam rođen na Vjesolićima, 10 članovi porodice. Bilo nas je 8 djece. Moj babo Šaban i mati Vahida. A moj dedo Arif Muratović imao je 7 sinova i 2 kćerke. I u prosjeku tih njegovih 9 djece imali su po 5 svojih djece. Ogromna porodica. To je bila jedna familija, možete zamisliti. I na početku rata bilo nas je mobilisano 30 od mog dede Arifa, koji smo bili unuka i praunuka. Na liniji smo bili. Moja mati je iz Smajbegovića, ovdje gdje ovo danas snimamo ovu emisiju. Ona mi je ovo poklonila, svoj dio koji je dobila od svog babe Zajma Smajbegovića. I ona je meni ovdje poklonila da napravim sebi kuću i da, pošto gore na Košarama nismo imali tu mogućnost, nije bilo gore te zemlje da se može kuća praviti tako. I tako da sam ja negdje 80. godina oženio se i saselio ovdje u Smajbegoviće. Ali nigdje se ne mogu bolje odmoriti i da se opustim, što kažu, čisto osjetim na svojoj duši, na svom organizmu kad dođem gore u rodni kraj.
premda je tu bilo teška života, izuzetno teška, ali je uvijek bila neka ogromna želja za životom, uvijek te je vuklo nešto, neka ta želja da se dokažeš, da bila je ogromna konkurencija recimo i u muzici, i u fudbalu, u tom našem selu. To je bilo selo sa 300 domaćinstava, a pretežno su to rudarske rudari, ti ljudi su svi zarađivali platu i penzije, zarađivali u rudniku. Moja komplet familija je bila vezana za rudnik, pa i ja sam 4 godine radio uoči rata. 4 godine sam radio u rudniku. Šta si radio? Radio kao NK radnik, pošto u Elektrotermi, u ovoj firmi gdje sam radio, u rudniku tada bila duplo veća plata. Pravio u kuću i tako da sam bio u rudniku svakog ponedjeljka otvoren konkurs za prijem radnika. I ja zatrebalo para u kuću kad sam pokrivo i ja pređem u rudnik dole. Dole sam imao dublu paru i tu kuću završio i to sve. I tu me zatekao i rat. Ali da se vratimo na moj život iz mladih dana. Na djetinjstvo, na Vjesoliće. Jes, na Vjesoliće. Išli smo gore gdje je sad džamija. Tu je bio Mehtev stari i kasnije je to bilo pretvoreno, tu se išlo u osnovnu školu. Bile su 2 smjene učenika tada do 4 razreda. Tu su dolazili naše komšije Subotići u tu školu. Tu sam završio 4 razreda osnovne škole i onda smo u 5. G razred, to je bio poseban razred u Brezi. Bilo je 7 tih 5. razreda, ali taj G je bio za ove sa sela iz Bukovika, Svijesolića, G se zvao, zadnji razred. I mi smo svi ovi sa sela bili u tom razredu. Gore Soce, Titorići, Orahovo. Tu smo mi u taj G razred bili odvojeni u Afričkoj republici dole. Crnci. Posebno bili, mi smo bili žigosani, obilježeni. Ali je lijepo to sve bilo. Bilo je to neko prijateljstvo, dijelio se komad hljeba. Dobro se sjećam, bila je u modi kod gambera, slašćara, pola hljeba se uzme na pekari. I onda se to, šampita, rasjeće nam gamber tu šampitu i to se pola hljeba, taj frtalj hljeba i to šampitu, nikad nisi pojeo sam, možda jedan manji dio, ostalo se dalo oni koji nisu imali, dijelio se, znači zalogaj hljeba se dijelio. Bilo je jedno veliko prijateljstvo i ovo i to je zasmetalo, evo vidite, i do današnjih dana tim ljudima koji ne znaju šta je život, šta su ljudi, šta su djeca, vidite šta rade ovi sad u zadnje vrijeme. Ali, kako reče naš derviš Iso iz Prhinja, Isajbeg, on bi za takve ljude kaže, neka, kaže, polako, doćeš ti, kaže, momak na šalter, sve mi to, i u pravu je čovjek bio, doćemo mi svi na šalter, tamo na vagu, na onom svijetu, pa nema na ovom svijetu čovjeka koji nije griješio. To ko ti kaže, slobodno mu kaže da laže. Ali ima ko je više griješio i ko je manje. Pa ako Bog da podoživi tu starost, dođe na onaj svijet, tamo ima vaga. Pa na koju stranu prevagne, tamo ćeš ići.
To je tako. I ja u to vjerujem i to je tako. Jer ako zlo misliš, nemaš se pravo dobro nadat. Razumiješ, ti sad želiš da neko strada, da neko bude ubijen, da neko bude popaljen i ovo, ono, ti se raduješ, a hoćeš da u tebe bude sve kako treba, nemaš to pravo da činiš. I gore u tu školu kad smo pošli u osnovnu i tu, evo ova moja generacija, evo slika ovdje, pa ću vam vi ste mlađi ljudi, vi možete možda po jednog, dvojicu poznat sa ove slike, pa ću vam ja objasniti. Ovaj prvi slijeva je Halim Berbić. On je umro u svojoj 15. 16. godini. Mlad je umro. Ja sam mu bio kad je kažu, išli mu mi u posjetu iz škole kad je bio na postelji. Vraćen iz bolnice, nije mu bilo lijeka. Do njega je ovdje Džemko Lemeš. Njegov otac je doselio nekad na Vjesolče, ovdje u Zahiroviće. Živio je tam preko Džemajnova kuća sad. Aha, Lemeš. Jest, a Džemko bio fin momak, imao jednu sestru lijepu, isto fina bila djeca. Onda ovo je Zahid Berbić ovdje, on je živ i zdrav u Brežanima, živi tamo. A ja Berbić, jesam Brežanima. Tamo odatle, otac mu je bio iz Brežana i on je uduo se vjerovatno, to se tako kaže, ali eto, doselio je tu na Ženovi, u selišće dole. Ovo do njega je Halid Trako. Evo ovdje na Banjevcu, on živ je i zdrav. Do njega je Rešo Kovačević. Jest, i on je živ. A do njega je Kemo Mušić. Umro je on. Rahmetli, jest. Evo ovdje na kraju je Zaim Trako. To je naša generacija od Tufeta, jel? Tufe se on zvao, ovaj što je poginuo, šehid. A na njegov brat, Zaim, on je već kad je bio momak i voz nije stajao u visokom, samo podlugovima, brzi voz. I on je nekoliko puta iskakao iz tog voza da ne bi iz podlugova pješačio kući i iskakao i zadnji put kad je skočio u banderu, udari i tu je poginuo i umro. Koje godine je to bilo, sjećaš? Prije rata je to bilo na puno vremena. Mlad je on bio, možda 18-19 godina. Kako je to izgledalo? Ti si vjerojatno bio iskači izlaza. Od to se baciš, ali si morao valjda kako voz ide u tom pravcu radi vjetra da... Ja sam gledao to, ali recimo nije čovjek, ali moralo se i to znati da iskočiš, ali prevarilo ga je valjda blizu bandere, nije tu upustio se više puta i skako pa veli neće, znaš, i to je to, ja. I umre Zaim, a bio je izuzetan učenik. Nije imao u sred januara, u zimi je dolazio u kratkim pantolama u školi, samo košulja, bez potkošulje, bez išta. Ali je imao glas i znao je čitat. Dobro se sjećam da i naši učitelji dadnu njemu, čitala se po nekoliko stranica lektire u školi djeci. Pošto nije bilo knjiga da se da svakom da nosi kući. I on je nama to čitao bez greške. Imao krupan glas, čitao bez greške, nema bio stvarno nadaren. Ovdje opet s lijeva sam ja. Do mene Zećo Šaban. Živi ovdje, on u Brezi živi na Založju. To je
Allah rahmetile Fikretov brat i Haketov gore. A ovo je Ševko Mušić. On je se selio negdje ozgor sa Kolovaja. Hamdija mu je babo. Ne znam gdje on se selio. Dužice, ja. I Ševko, a ovo je na kraju dole, eto ako je na Dužicama Ševko, do njega je dole i na Dužice Zije, Šabić, Zijat. Jest. Ja nisu dvojice sad komši. To je ta moja generacija, a ovdje vidite na ovoj slici onaj ruke na koljenima kod nas. Aha. To je jedna ovako malo smiješna scena, a i onaj, kad god ovu sliku pogledam, sjetim se, obećao je Rade slikar u Brezi, bio jedini tada. Prvi slikar, jel? Jes, prvi slikar u Brezi, da će doći da nas slika u školi. I taj kad smo mi ko malo te čitaviju tu odjeću obukli, on slaže, nije došao. I dođe sutra dan kad smo mi obukli one stare haljine. I kad je on došao, šta sad Bože, a mi u stare haljine niko da nije imao zakrpa na pantolama. I onda smo mi ispred evo naša četvorica čucnuli i ruke stavili preko koljena da se ne vidi te zakrpe, a iza nas su ovi stali opet, tako su stali da se ne vidi njihove zakrpe. Tamani vi portali. Ja, to ti je taj naš život. I kasnije ova generacija smo krenuli, u Brezu se išlo u peti razred. I onda je poslije te osnovne škole u Brezi na zanat u Brezi. Tako je to krenulo. A u 5. razredu četvrti savršetak, 4. 5. razreda, u mene babo Šaban već je tada bio ovisnik o alkoholu. Bio tada liječen, slali ga iz firme u Jagumergo da ga pokuša izliječiti od alkohola, ali već je bio, mlad je krenuo da to troši preko mjere i nije bilo lijeka. Volio je druženje, volio je sve ljude svijeta. Nema ko u našoj kući nije boravio. Lovci, razni vjera, Romi, Srbi, katolici. Svi. Ma nema kakvog naroda nije tu dolazila i nama je, i mi kao djeca u takvom jednom ambijentu smo rasli, tako da i nama kasnije bilo neobično kad nema neko da je došao u goste. I tako je to ostalo meni u krvi. I danas danle ja ne mogu sam kafe popiti, ako nema. Naviku. To je tako naviku i volim druženje, volim ljude i ovo i ono. Ali tada je to je bilo masovno tada, nije samo moj otac tako se ponašao, njemu je kasnije bilo samo problem da dođe do alkohola, zanemario je porodicu, zanemario je i sve to, ali eto, što kažu, ne mora ti niko uzeti na faku koju ti Allah dadne. Ne može se podreći. Svi smo preživjeli, odrasli, osnovali svoje porodice. Sad eto, ja ne znam, od moje, svi smo u penziju došli. I sestre, i braća, i preživjeli smo rat, nismo imali nikakvih, nije bilo nikakvih problema, što kažu. Tako da smo, ali ja sam posle očeve smrti 77. godine, ja sam tada došao iz armije. Aha. I tako da u mojoj 20. godini bio sam mornarica u Puli. Kasnije u Lori dole bili na onim topovnjačama, patroni, čamci. U Lori, u Tivtu smo. Odozdo su me poslali na odsustvo. Nakon 8 mjeseci kući po harmoniku. Po harmoniku. Na broj. I tada sam počeo u vojničkom klubu u Lori.
tada sam doživio, što ono kažu, tada sam krenuo da sviram harmoniku na svim intonacijama. Do tada se sviralo na 2-3 intonacije i trebao si znati jedno 5-6 kola i mogu si uzimat para koliko hoćeš, bilo posla. Gdje god se harmonika razvuče, to žene ostavljaju pitu u peći, dođu da poigraju kolo. Tada je to bilo poštovano i volio je narod muziku, volili se ljudi, volili se bilo poštovanje, jedno veliko poštovanje bilo. Kasnije je to počelo lapiti. I da se sad vratim na tu moju karijeru.